20 বছর উমরনি খরকসা বরৈ teibo जेरै फांसिनि हयते no kunu khwnai maya tei kokbo sawi manya tongkosong tongnai parani bwrwi tei o khairokma sincha bwrwi no khoroksa khorognaiya pura 16 jona borok bini logio duskarm khlaikha belai kheno wanajaknai koktwma social media o kastawi phaikha obo kunu kok bai swnamjak video ya obo wngkha real gotna gotijak video tei o duskarm ekbar wngya obo pura sal ek eba kheba 1 বছর jora amo haimang 16 jona 17 jona borok bini logio salbrungno duskarm khlaiei thango aboni yagulo kheno o bwrwi 1 বছরni yagulo 4-5 masni o gwnang wngwi thango aboni yagulo kheno joto kokni khulasa wnggo je bini logio 16 বছর umorni cherai ni simi pura 25 বছর umorni porjonto duskarm tomung hamya tongjakha tei bo jephru sakuplung wngkha 5-6 masni a jorao se nokni tei parani joto borok lukurok siwo phiaba tabuk hingke jotni sai sengmung kotor hingke omo se o bwrwini ogo o 16-17 jona jelarokni bisingo saboni bwsa wngkhana obo se jotni slai sengmung kotor wngwi achai phaio o jagao aboni poreo kheno o 16 jona 17 jona borokrokni DNA najago tei match khlaimani yagulo o 16-17 jona bai o bohogo tongnai cherai ni bone DNA kisapano miliya o jebono sal romphere tongnai oborokni DNA bai mise miliya o je bohogo cherai tongwi tongnai kubuni alada borokni cherai se tei o kokno tui jephru kwrak interrogation investigation judge partal khlaijakha afro keno tei khoroksa borok bwskango nukjagwi phaikha o borokno o bwrwini logio salbrum eba kheba choyasak jotoni slai long time omo kahai duskarm khlaikha o borokni number wngkha 18 number o borok tei bono salbrum no daily omo kahai duskarm khlai thango jotni sai kwbang tei o 18 number ni DNA check khlaibaimani yagulo kheno saimankha je o 18 number ni cherai no o bohogo tongnai ni DNA bai match wnggo tei bono bini bwsa hinui saimankha a borok sabo tei bono sabo romphere ka omo hai salbrum o kogrokno norok khnamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai tei sago kwchangma bathrai thaijaknai o borok sabo hinui sapro kheno hingke o video no choyasaknai tongdi joto full story kaham khlai bujiwi manani bagwi hingke phaidi bisiyang ayang kok saya kwrwi video ni main phasingo eba kheba main point no tui kok salainai o pura mamla shuru wnggo South Mumbai ni Kapira elakani simi ar jagao khoroksa bwrwi tongo 20 বছর umorni tei bo cherai achai sini simi no kunu kok sawi manya tei khwnawi manya bo khoroksa handicapped khaino tei bo kok bo saimanya khnayani bagwi bo yakno isara khlai no jogoto kok no bujogriwo bini nokni bini ma tei bini nana tei parani je borok bo bai kok sana phaikhe hingke bo yak bai tail khlaiwi kok sao din wngkha 22 September 2025 ni afro ar jorao bo yak bai isara khlaiwi bini nana no sawi khnario bini bohok belai kheno sawi tongkha hinui tei o bohok sawi tongmani belai kheno sojjo wngwi tongkha hinui bini nana no yak bai isara khlaiwi sawi bujogwi tongkha tei o bini nana jephru gano thangwi bohok rok minayo afro keno normal kahai nukjakliya tamni hingke normal bohok ni sai je sakuplung bohok tongmani ordek amo hai wngwi tongkha torwi tei o bwrwi bo kok bo sawi manya khunju bo khnai je wngmani bagwi bo kaham khlaiwi bo bujogwi manya explain khlaimanya bini nana no haipano bo sawi tongo bini bohogo kunu mungsa swkle wngkhana bini bohok sawo hinui aboni yagulo kheno bini nana check up khlaibaimani yagulo bobo tamo kahai doubt wngjakha bini bohogo kunu mungsa swkle garbar tongo hinui tei bini okok no khnawi bini nana ganani no kaisa sarkari hospital o twlangwi thango bono
check-up khlairani bagui bini bohogo tamorok wngkha tamni bagui amsuk sajak kahinui tei arjago tlangai thangmani yagulo doctor rok check-up khlaibai mani yagulo kheno doctor rok nukha je report no nukha o report no nukmani yagulo borok bo belai kheno uanajak kha hinkhe doctor rok bo o kok rok no lachiui kiriui bo khogoi toni manya aboni bagui no bini nana no joto kok no declare khlai saka je o bwrui ni bohogo report manmani yagulo saimankha 4-5 mas ni cherai se tongo hinui bini nana no sawui khnari ka hingke jefuru bini nana o kok rok no khnaka afro bobo belai kheno shocking o klaijak tamni hinkhe bini kunu chula kwrui bo nogo mangsi tongo bahai khe omo hai hal wngkha hinui belai kheno uanajak kha bini nana bo hinkhe doctor bo belai kheno uanajak kha tei uansugui tongo o bwrui ni umor matro 20 boshor se taisi bo khunjubu khwnaya kok bo sawui manya tei kabo cardiac ho amo hai jorao bono sabo amo hai tomung tongui omo hai khe khiklai toni khna hinui doctors bo belai kheno uansukmungo kwlukjak tei uansugui nyangkha masaya masale bini logi o tomung hamya tongkha eba kheba duskorm khlaika hinui bwkha bising uansugui tongkha o doctors rok bo tei o kok rok no uansugui no doctor bo uansukha je o mamla chikon mikon ya kunu hinui police rok no inform khlaika police rok bo information manma logi no a thaio phaiui sokpaikha borok bo nukpaikha je o 20 boshor umor ni bwrui khunjubu khwnaya kok bo sawui manya phiaba bo sak kupulung bini chwla rok bo amo hai kunu kwrui kabo kaijia khu hinkhe bahai khe amo hai wngkha o bwrui joto investigation o borok bisi uansuya karui eba kheba lerya karui ongkhornani chenglai kha tamni hinkhe mo belai kheno serious condition ni matter se hinui।